La na kipanpan ni la, la nambat 115. La nambat 110. 110. La number 265. zong, thukhenna mai kong tung dong, kei tangpi tang suangpi aw, nangmah sung hong bel zo aw. Tun hunte a kipan toto hi ning la, tuni hih dan a Pasian min phat thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tawh lungdam mahmah hang. Tun lamakaite in la khat nong na telsak un la kipatna la dingin Lai Siang kipatna, Lai Siangtho khat hong sim ning. Jonah lian 11, a neu 11. A nungzuite kiangah, i lawmpa Lazarus ihmu zo hi, ahi zongin amah a phong dingin ka pai ding hi, a ci hi. Lai Siangtho simna tungtawn Topa'n thupha piaksak ta hen. Tun lai muh le i din lamin san in la, kipatna thu hong ngetsak dingin ah numei nga sam hi ni. Kiphatsakna kum sawt ka beisa, kei a ding kithat Topa donna, a kigen ding thute zong a kisat mulate, a kisat ding bawl ding pen nangmah Kha Siangtho nong hong phat inla, nangmah nong dangsak Topa, nangmah maipha a mu tanu tapate nong suahsak ding uh hi. Nong pen pen tawh ka gumpa Jesu min in nong dan ko nong dan ko nong sa. Pasian. Amen. Kipatna thu ngetsak ta le la makaihsakte tawh lungdam mahmah hang. Tun hunte a vanin a zom to hi nin la, teci panna thungetna, thunget pulakna hi ta le, la sa nuam ta le, tua teng vekpi na kawm to hi ni. Halleluiah. Amen. Pasian hehpihna tawh a zin tawh i nungak tawh i khen thei phing thei manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In a om sun tengin biakinn mah ci tantan a biakinn hong pai khawm Pasian tanu tapa Topa'n thupha hong pia hen. In zing cianga i khangnote vai pen vai a ki-cancel hi phot mate. In zing ciangin ah i kikhop ngei dan mah hi maw, khualzin lote. Nuam takin ah thu ngen in i khualzin ta ding thu ngetsak hi. Ngin a ia ding teng zing ciangin ah hun zong i kipat hi, hun mah i kipat thei ding na hanciam ning in ah. Zingsang ciang zong maw vai i Malaya i Michigan ah ya siapa bang hun zang ding ahih tak ciangin amah a zong a va pai hiam, amah nung a va zui zozo i om leh zui zo dingin, a zui zo lo teng nih le thum bek hi zongin biakinn lawi loin, a thu i gen thei lala kei phial zongin ah la sa lingling in thu ngen dingin i thangahna bang pek teci pang thei leng uh than. Nina ken kong zaksak nopin ah, maikal pen sia nang om nawn lo mate. Nungin siapa na a genna maikal pen kei hun ding cina in sangpipa kong kikhawm kei pen amah zong a zin ei tam bel thei kangin ah ken zong kong na set ningin i kei, amah om lo sung zong hun a zangzang khat suak ka hih manin ah sangpipa in hun zang nai lo suak ei teh sangpipa maikal a ding ah ya tuanpi maw i na kimu ciang na na gen lo lo. Hun nuam takin amah nung sang ci ciang U Thang ei in tua khit ciang nungin ah i sangpipa hong gen pen ka phawk mahmah khat om in guai i ei pen i hun khempeuh hi cia a dimto setset hi na a om lote cia kipai san toto mate. Hi na tua san ah Divai lam hi zongin, AY lam hi zongin ah hun a kisam peuhmah pen siapa, siate hi zong, pate hi zongin, dawkate hi zong, khangnote hi zongin ah a kisam velval om ei cih leh lai tawh chairman te kiangah pen ngin tua lo a i banga i hunte hong mawkmawk nawn loin ei i paidan khat ah tua hi, hi zaw ai le a tak kam man maw. In tu sung teng pen a thak lai i bangmah nuam zungzung ahih manin ah a bangci dia maw. Zingsang nai 9 nai 10 pan nitak nai 5 nai 6 ci dong pen hawmthawh cih takah a hawmthawh hih man bek hi na. Mailam tak ciangah nupi papi zaw deuh teng bang zong hong tu zo nawn lo thei dingin khangno hunte khangno hun hong hi dingin ah i hun pen muathon nawn lo in ah a kiseh dandan ah hi dingin tua hong pai kei a le khiat a neih kei leh khento ziauziau in maw. In tua in ah i pai dan khat hi leng pen amah gospel khat nei zenzen leng tua hunte, oh, hihte pen ahi dan mah hi hong ci om dingin hong sek dan uh hi lingling sia hong ci uh zong om dingin ah tua pen i tam mah hi lo, i tawm mah hi lo. Khat le nih i hihna pan mah in a lampi pen a na man mahmah in kisam phot ei. In tua ahih manin ah zing ciang Divai a kipan AY ah hun pen muathon nawn lo in ah a kisam velval tawk lak gen loh phamawh ding mun amah le lai tok gen tua pen chairman te na, upate zong, siate zongin, khangnote zong, dawkate zongin ah, hong tom khat hong hon un ciang manin ah i pia hi cin zong i piak zin amah zong gen setset maw. Tua i lem nuam hi. In tua hi na, tuni na hih bang teng i om theih manin ah naupi tang ah lungdam hang. Bangbang hi ta ni koi Pasian mah hi zo. Pasian mah i lampi, Pasian mah i nuntakna le i sempihna ahih manin tuni ciang dongin ah lamen het lo a USA ah i ten theih i giah theih mawkmawk pen teci pang ding ci leng pan ding tampi tak om ahih manin ah, tuni i ciangah i tun theihna, i din theihna khawng Pasian hang hi cih, a kuamah peuh ngeina i kipawm hi. In ken kong pulak theih zel bang mah in ah ko city en ding bang zong pen mai kha ni li ni kal khat val deuh khawng bek om. Winter san ah nung lamah ka kiat demdamna zong a khawmphihna pan mah a zong hong kisak pah hi. A tattakin ci leng maw, tun zong a khawmphihna panin ah, a vansiah Pasian khut hi, a khawmphihna beek ah hong sempih theih nading cih thungetna hong phawk un. In tua ciangin ah thungetna pen, nung lamah, khua lamah kan nu omna inn lam nuam sia lua, inn phelin kham phengah ka koih uh a leh singate tawvawngte hal lua in kiak thei nawn lo. In tu dong a ahi ci pen khat in i nang suak e. In tu zing ciangin ah na na kilei siang thei ding mun ah om in. In tua zong a tukpi meikai kawmkal ah nu tanghiau pen deuh gu kham phengah, kum kiveisak ding maw ci-in ah ka ngaihsut laitak un ah Topa in ah hong sempihsak in. In lawm le gual a nin bangmah i kei pial sa in ah, a min in ah teng 70 le teng 5 in tu zingin na na siang ung. In tua zong Kawlpi mite siate thungetna mah kong pulak zel Topa in hong dawng ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Tua ahih manin ah a kuamah peuh thungetna kiphawk to in ah i khualzin gamvahnate le i nasep silbawlnate in kei bang diakdiak pen, kong pulak nop pah ka nasepna bang pen tu laitak ka siate khat uh a gilo lua cia lawmte, a bang a le mi lo cin khawlsak khawlsak mah nei mawk. Kei a bang taktak pen, a tua a mi lamsang tawh hong la ding tan bel sem a ki-um het lo kei. In tun tu dong in ah i ka sep theih geigai khawng ka ngaihsut ciangin ah kei hi theih om het lo le a mat ka cin man le ka ngah man hi peuhmah lo ding hi ci ngaihsun in. In tuni ciang dong a ka sep theih tenten pen lungdam ing. In tua bangmah in ah tua a mi le mi lo lam tawh hong hi lo in ah, makaite siate i hong deihsakna le hong piakna hang bekbek mah ahihnate phawk in, i company a ding mah man zaw kuamah peuh thungetna kiphawk ni buai. I company pen, i company bek mah i inn bill, i tui bill, i mei bill, i mawtaw bill, i bill khempeuh i company a kinga ahih manin nasem khempeuh a ding thu ngen ngiat in ah, i sangkahte a ding thu ngen ngiat in ah, i nasepnate Topa in ah lamdang taka na hong honsak ding, i gam a, nipi ni i kituah theih lingliang ding, bang thu bang la piang phial ta leh Topa maipha zong tenten a biakinn mah a zuan thei tenten ding ah mimal kim Topa in thupha pia hen. Ka lungdam hi. A om nawn kei leh tun, huam thungetna lamah pai hi ni inla, hong etsak dingin ah siapa sam hi ni. Okay. nuntakna hong bawl hong nei, van a mang kong biakbuk a bang a lian Pasian, Topa, Topa sung tawntung nong hon nong kem a, nasem silbawlte zong gualzawhna hong ngahsak a, sangkahte in zong tawmngahna ngahsak in ah, tu kal sung mahmah Pasian hong het lo a, hong zat ding man tungah lungdam kong ko a. Tuni takin Sabbath dawnin hizah bang kong kaihkhopna uh ah, a masa in ka mawh ka khelhnate khempeuh hong maisak in. Nong hehpihna tawh midik hong tangsak inla, mailamah ka deih uh, ka sak uh, ka lungdam kohnate uh nang in dawng hong sa in. Pa aw, tu laitakin ko tawh om khawm lo ahi pawlkhat, hong kikhawm thei lo in a om zong om ding, om na thanem, dam lo, tuamtuam tawh a omte zong nangman na na ompih in thupha na pia inla Topa, mailam hunah nangmah biakpiakna nuamsa in hong biak khawm theih nang hong hoih in. Tua ciangin Kawlgam lazin, pawlpi mite zong nangmah na kepsak inla, cidam a pai bang cidam in hong tunpih kik in. Tuni-in lungdam hong koh nong tampi tak om a, nong piak biakinnte nong luang a, Topa, nong piak music vante khempeuh lungdam kong ko hi. Ka zat dan ding hong siamsak in ah, nangmah min phat nading le nangmah pahtawina hong sak in, sawtpi ka zat nang hong sak in. Topa aw, tua ciang biakinn zong a manlang theithei in ka neih zawh tuam nading uh Topa nangman hong huh in. Tu laitakin innte pawlpi in hong kawm a, nuam mahmah hi uh. Amau bik dong a ka om loh nadingin hong huh in. Ka naupangte uh, ko a liante, bangmah hi ta leh inntekte, pawlpi mite mit dong a ka om khak loh nang uh hong huh in. Sawtpi tak biakinn a tuam a ka neih masiah uh nangmah kong biak nading hong sak in. Ka lungkhamnate uh kong thumna mun hong sak in. Ka lungdamnate uh nangmah kong kohna uh le nangmah kong pahtawina mun hong sak in. Pa Pasian, nong hehpihna tawh nasem silbawl ding khempeuh, company a sem khempeuh zong cidam ludam hong pia inla, nangma thupha sangin ah ka haksatnate uh, ka nek ka dawn ding uh, ka om nading uh, ka pai nading mawtaw bilte in bilte a vekpi in Topa aw, lamen ka hih manin ka kampai in sepna tektek uh zong thupha hong piaksak in, a sem khempeuh in zong nuamtakin sem in, ka sep lohna siau zong na maipha hong musak in, hawlkhiat peuh, lei-awk peuh ka om nading hong huh in, nasep ngah lo a om le zong khempeuh nangman thupha hong piaksak in, nasep hong piaksak in. Pa Pasian aw, hih lai mun pan ka tawm media tawh kisai in huih le ka khahnate khempeuh zong nang hong kepsak in. Camera-te uh le computer-te ka vanzat khempeuh, internet line-te thupha hong piaksak inla, Pa Pasian huih lakah nangmah thungetna hong sak in. Pa aw, damna zong hong pia in, tuni taka upa pa hong pulak mah bangin nangman thupha pia a, a nute ka dingin hoih mahmah khat a deihsak zawh zong lungdam kong ko hi. Tua bangmahin nu le pa, u le nau, kong nei zong hi. Tuate a haksatnate, a gilkial a dangtaknate, a cihmawhnate uh a huh zo kem zo dingin hih lai-a omte khempeuh nangman thupha hong pia in, damna hong ngahsak in. Pa Pasian aw, hih America ka tun ciangin social-te, green card-te, Medicaid-te, citizenship-te a kul hi. Tu laitakin zong upa pa hong pulak mah bangin citizenship na hih nading kisai zong nangman na ompih in. Pa Pasian, ei mahmah zong Hi na ning nong guk ai hang, in ciang dong kong mah banga stand up team kong ken te zong nang na na om team pian la gualzawhna ngahsak in. Hong tung khat ni ni thupha hong pia in la. Malaysia pan, India pan, Kawlgam pan hong leng nuam hi lai ut khempeuh nangmah in daupai lawhcinna pia in la, lam hong honsak in. Tuitakin kong biakpiaknate uh a siangtho nuamte hong hisak in. Khangno teng khempeuh thupha hong piaksak in. Kithutuahnate le pumkhatnate, pawlsung khantoh nading a gamtat khuahekte khempeuh hong piaksak in. Ka sang naupang khempeuhte zong thupha hong piaksak in. Pilna ciimna hong piaksak in la, amau maban tek nuam a zawhna hong hum. Nu le pa in ka support zawh nading uh zong a kitangsam khempeuh nang hong vaihawmsak in. Pa aw, mai kalah ka khualzin nading tawh kisai in zong Church Planning Committee tawh kisai in nangman hong ompih in la, ka ciah ka kuan hong kem in la, tham loin ka tentannate uh hih pawlpi a dingin phattuamna piangin khantohna ahih nang hong sak ta in. Pa Pasian, ko hong support ahi, ko hong huh, hong kem, hong panpih ahi conference office zong thupha pia in, ulian khempeuh thupha pia in la, nangma nasep nopna lungtang a neite banah nangmah in na gualzawhpih in la, a nuai-a om ahi Mizo group ahi zongin, Burmese group ahi zongin, Zomite ka hi uh zongin, ko panmun tekah khangto in, ko hih theihna tekah khantohna hong ngahsak o Topa. Zepna tawh hong kipelhsak in, bawlsiatna tawh hong kipelhsak in, ka ma hong honsak in, ka ma hong dan in. Pa Pasian aw, damlohna khempeuh ka tung uh pan paikhia in la, nong hehpihna tawh cidam ludam zong hong pia in. Tuni tak hun ka zat zahzah uh, na sa dingte thupha pia in, thugen dingte thupha hong pia in la, nong hehpihna tawh thungen dingte khempeuh nangmah hong ompih in. Hih biakpiakna pen nangmah biakpiakna a namkim hong suahsak in. Topa Jesu min suangin kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Huam thungetna neisak ahi siapa tawh lungdam mahmah hang. Sumdawnna lamah pai hi nin la sum hong donsak ding na Nau Nuam le Jenny na. Ok, Nau Nuam le Jenny nong donsak la. Lamakaite in i sumdong kan laisak ding telsam la, tua khit ciangin ah sum apna neihsak ding na Nau Nuam pa sam hi ni. Sum hong dongsak le sum hong ngapsakte a tanu a tapate tawh lungdam mahmah hang. Tun hun nei dingin ah siapa sam hi ni. Kei ding hi lo in ah, Evan nung hi. A phone number zong, a phone number pek dawk in ama nung ka cihte, a phone number dawk lo in. Kua hiam cih zong pel lo. Tui tak kei om lo ding ka teh. Singbawi hiam nang hiam in, nang zasak le ci ziau. Kua na hiam ci. Zing ciang, Siang a cinte kiangah zang ding ci. Tua vai tawh kisai pai kha lo ci ni maw, pai nawn lo sawm a hang tawmcik gen sin ni. Zong kithuzak kawikawi khol lo kha pian i ci dia. Hih lai-ah committee tawh i sungkhiat hi. Khangnote a khoih lo ding, khangnote a ngah lo bang hi ni. Kawlpi mi in i sawm le a tuam in sawm ni. Khangnote a pai bang amau sawm bang mun paisak ni na, a pai ve nam in pai ni. Cih tawh khensat hi a. Tua leh Sia Cin hong hopih. Hih lam pai sawm no hi a, ci he. Bangci dan in ah, i lila zi bek maw, ahih kei leh gospel dan maw, ci in. A lai sai gospel. Gospel hi lo lua. Lila zi bek lian hi. Gospel bel a dang khat hong pai lai maw. Tua bel ko pai ding a. I a mun ah tung ding ka tek leh lo ding a ci hi maw ci. Tua leh aman hong gen zom e. Sabbath ni ahih leh nai 2 pan nai 4 nai 5 ciang kihong in ah. Nai 2 lak i nong pai leu ci, nai 2 ma nong tun uh hang lah en thei lo ding. Tua hi teh ko Bethel Creek ah kikhawm khawm ding ci. Ka gel ni ni hu hi. 11 hong lap lian leu cin 11 a kipan hi. Tua ciang 11 pan Deus man in ah 12 teh Levi kipan in. Nai 2 khawng in man mahmah. Tua hi teh 11 lap in hong pai leu cin. I ta ciak khawng na siat pia hi ding. Ko an na gin nung, pawlak na na huansak nung. Hong ci, tua hi leh a hoih mahmah hi, khangnote kiang gen hong ci. Khangnote kiang gen hong ci na. Ka gen leh, lem lo. Ci ni. Lem lo, ki kena. Hong lem lo in ah, tua teh ka mai ken sawm nai 6 sia ngah cin bel nai 6 hong ding leu cin lap mahmah ding 11. Ci ti pau in zong nai 7 in hong in lap mahmah ding ci. A hang i kithuza kawikawi teh, naupang nau nente, numei naupang zong pai nuam mai teh, tua pen khelkhel leng amau a dingin tho zo kei kha le ci, ai ve, tua hi le, tua ni cih teng tawh, kua in tua hi le i amau bangci dia, hun dang in a te sia nang le mawtaw khat i upa teng zaw deuh, makai teng zaw deuh hong na pai leu ciang a dang teng hong dam pai leu cih teng tawh hong ka a nga a ka kingaihsut leh tuni tak lamte bung kha kei hong pi in ki-cancel ci bang hang, bang hang cancel hi nem nung. Tuni tak a giakto ding khawng zong om in a lem kei ci, aw, tua dan maw ci. Ken tua te kei zong khatvei dong kik, cancel taktak a hia le khangnote in cancel taktak ei. A te cancel taktak le kei zong ka pai kul khol kei, gospel danin pai ding khatvei cih zo khi, khangnote pai le ka cihna hi. Ci Sia Ngah Cin hopih kik in, Sia aw, kong pai nang hun pi nong piak nuam mahmah ing. Ahi hang khangnote in khel kik mawk in, hong pai nawn kei un cin, kei bawk kong pai ding piang kei in, nong hun piak nuam mahmah ing in, ahi zongin hong telsiam in, nangman na zang kik in ci. In kihing kai ve, aman bang dong hiam cih leh tua ka lah kong gen ding pen hong dong ai ve. Khatvei hong tawh hong dong in, Sia aw, Dan Zila a lian 12 a pen ni 2290 le ni 2335 pen bangci kipat hiam hong ci. Ken zong a lai sai tua maw ci-in tha ngah zawzen. A hang pen comprehensive ka kiatna tua ahi. Ka phi masak a, Dan Zila a lian 12 a prophecy teng hong dong in, a lian 12 a neu 11 le 12 a. Tua tegel ken nana lihna kha lo ka ciang a, tua tegel hang a kei ka at masa, comprehensive ka at masa kia. Tua takteh a kik ciang a kum second semester ka at hi. Tua takteh summer at kik ding hi, limtak a lihna in. Tua ciang exemption tawh om kai ve. Ka kiatna hi, ka theih om lo hang hong gen thei mah ning e ci zong kiging hi veng, hoih taka kiging a kinei in. Ahi hang bangci dia, pai kha lo. In hi taka tuni zing ciang zong hoih takin a kician takin hong gen ning, tuni tak bel hun tom le, zing ciang a vek min gen leng sau lo dia te, tuni tak tawm khat leng ni, zing ciang a dang teng gen ni ci man ciang hoih taka ka kiging hi ven. In amau kiang a gen kha lo a hang khat ve teitei ve. A zang ko ne, a zang te kiang a gen ding ci ni maw. In tuni a pen Kanaan dan hong hi cin, a ngaihsun thei a gen khe kik nuam bang na om uh leh, i limtakin na ciamteh ding cin. In hih pen ai prophecy hi, hih bang, hih tawh bang kisai. Hih tuni a i sin pen a taktak a Dan Zila a lian 8 a neu 14 le a ciang ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi. Dan Zila a lian 8:12 a maw. In hihte in bang hanga ei a dinga thupi a, tua teng khempeuh pen a lamdang dan, time prophecy kici in ahi bang liana a tungto ahi ve. Genkholh bang liana Dan Zila in BC lai-a a gen pen AD dongah tung ngiatngiat ahi ve. Genkholhna khempeuh tung zen ahi ve. Tua pen thupi mahmah khat a ka ngaihsun in. Tua hi teh Lai Siangtho a man dan, Lai Siangtho a khialh loh dan maw. Tua teh ei a dingin a theihuai ah hong pai lai dingah kizom to suak in, tuate zong tu laitaka a beisa tampi tak a om hang a tung lai ding tampi tak a om in a, tua diagram nih thum khawng gen ni. Tua khit teh zing ciang kipan a pan a, hoih tak a gen theih bangin gen sawm ni. Na kihum un la, ken piakna khat om ni maw. Te hong ko piaksak Topa. Tuni in ah Damzila sungah prophecy te khempeuh ka hih theih bangin Topa, mihing kicing lo, ka muh ka kam kicing lo, damna hong pia la, nangman hong zang la, keimah a gen pia, ai a lo hong sak in, nangmah a gen hong hi in. Mimal khempeuh a dingin a damna hong hisak in. Khua a sia hong kipiaksak in. Ka hun a tawp hong hisak in. Topa Jesu min suang kong ngen ka Pasian. Amen. Danzila lian 8 a neu 14. Danzila lian 8 a neu 14 ah, amah in hong gen a, kum 2300 khit ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi, hong ci hi. In, tua leh Gabriel kiangah gen hi. Tua leh bang hun cianga kipan ding hiam, ci-a a dot teh, bang na ci gen, a neu 9, a lian 9 gen leuleu na. A lian 9, a neu 20 ah, a neu 24 ah, nipi kal 70 pen nang le na mite a dingin kiciamteh ding hi, ci ahi ve. Ya, kong hang ya. Ya, na hi pen a tang, a tang keu keu ya. Hi lo, na nang hi pen, hi kei mate. Mei pa hi mate. Oh. Hia lai-ah, en le, Danzila hih i theih ding a kulna pen, khatvei lai-in Topa Jesu in numei, Samari numeite kiangah, Kanaan numei kiangah, tate nek ding la, uite piak ding kilawm a hiam ci mah. Kanaan numei kiangah, Kanaan numei pen ui na ci ahi ve. In, Judah mite pen tate na ci ahi ve. Ken telsiam lo e. Ahi hang a taktak a, aman a ci hi loin, Judah mite ci in tham lo a, tua hun laitakin Judah mite a dinga kiciamteh pen a hun bei nai lo hi. En le hang, hia lai-ah en le hang, a kipat cilna pen bangci kipan ding hiam cih leh, amau Babylon gama sila om ahi ve. In, dede le pai kik ni, hih en masa nei na a ban pen. Hih pen en nai leu cin. Hia lai-ah Babylon a sila a om laitaka kum bangzah ahi a sila uh? Kum 70. Kum 70 Babylon gama sila a om ahih teh amau suakta nuam lua e. Nakpi taka thu a nget uh teh, Danzila kiangah na gen in ah, nang le na mite a dingin nipi kal 70 kiciamteh ding hi, kikoih tuam ding hi ci. Nang le na mite ci teh kua mite? Judah mite a ding a, Judah mite a ding a, a tuam koihsak pen nipi kal 70 ahi ve. Tua pen a masa kal 7 sungah, 7, 7, 49, kum 4, kum 49 sung pen biakinn lam ding uh in. Tua ciangin tua khit teh kal 60 le kal 2 pen kum 434. Tua sung pen a kulhpi lam ding uh. Tua pen amau Babylon gama om ahih ciangin bang hun pan ciamteh ding kal nei tua leh, i maw, kumpipa in Jerusalem biakinn le a kulhpi lam o ci-a hong sawl pan ciamteh o ci. Tua leh amau na pangpang a masa i Cyrus in sawlkhia ngei. Sawlkhia in pawlkhat pai in, pawlkhat kum 70 bang ahih ciangin Jerusalem ah ciah nuam lo in, Babylon ah zi nei, ta nei, inn nei, lo nei ta uh ahih ciangin inn lam ut nawn lo a, a ciah nuam nawn lo a dil pia om e. A pawlkhat ciah a hang tua pen hi zo lo. Tua khit teh a tapa Darius in sawl leuleu in, tua zong picing lo. A thumna Artaxerxes kumpipa in sawl in, tua pen bang ci hiam cih leh, a dang tawh kibang nawn lo. 457 kum maw, tua pen 457 kum ah tun Jerusalem ah na vekpi un ci-a om la, na zi na tate uh tawh ci-a om la, na van neih teng khempeuh tawh ci-a om la, kumpi sum tawh na ciahna uh zong hong huh un uh. Tua ciang na biakinn mun ah na kulhpi uh va lam un la, a kisam teng khempeuh kumpi sum tawh hong huh un uh ci-in, tua tak ah a vekpi a ciah uh ahi ve. Tua hi teh tua pen 457 kum ahi ve. Tua hi teh 457 pen hua lai-ah a kipat cil kum hi, Persia kumpi hun sung ahi ve. Hia lai-ah a masa kum 70 sung pen Babylon gamah i sila a om sung uh hi. Tuate hong paikhiat uh pen Persia kumpi, Artaxerxes kumpipa maw. Tua pa pan hong paikhiat uh sim leng tua tak pana kipan pen Judah mite ading kum bangzah ci? Kum 70 maw. Kum 70 ta pen, nipi kal 70, kum 490. Kal 7 sung le kal 60 le kal 2 sung biakinn le kulh kilam ding hi. Ahi hangin buai hun sung hi ding hi ci ahih ciangin a kima ten sim ahi ve. Lawmten Jerusalem hong kulh hong lam kik maw ci. Sim mawk uh ahih ciangin amau a langkhat ah cement zutna tawi in a langkhat ah teipi namsau tawi uh ahi ve. Tua bangah lam uh ahi ve. In tua kal 60 le kal 2 khit ciang hih lai-ah en le uh cin, a lian 9, a neu 24 pan, nipi kal 70 pen nang le na mite adingin le khuapi siangtho ading kituam koih ding a, ahi hangin buai hun sung hi ding hi. Hih tak a neu 25, tua ahih manin tel inla, hih Jerusalem Messiah hong pai na dong pen kal 7 le kal 60 le kal 2 hi ding hi. Kal 60 le kal 2 khit ciang Messiah sathau kinilh ding hi. Kal 60 le kal 2 khit teh Messiah sathau kinilh ding hi. Cih pen neu 26 ah om ahi ve. Hia lai-ah en le uh cin, kal 7 pen kum 49. Kal 60 le kal 2 pen kum 434. Tua a beina lian pen BC 457 a kipan pen AD 27 kum lian a kal 60 le kal 2 le kal 7 bei lian ahih ciangin AD 27 tawh kituak, tua bang piang ahi. Topa Jesu Khristi phum mawk ahi ve. Hih lai-ah Messiah sathau kinilh ding hi ci ahi ve. A neu 26 ah maw. Tua ciang a neu 27 ah lamdang mahmah, tun hih hapta khat taimang a ci uh maw. Hapta khat taimang pen midangte a gen teh ka pa bang na lawh mah e. Ka hapta khat hi cih pen kum 7 pen maw, amau kal khat a cihna hi. Kum 7 pen Judah mite hong lianin kum 3 le lang sung pen gal hong tai dingin tua amau tui a hai khat a pite nungkupna ngah ding hi. Kum 3 le lang khit ciangin ah, a dang kum 3 le lang kik pen Judah mite hih leitung hong mang ding hi ci-a Kawl dangte in a gen uh e. A hiang tua pen a beisa thu ahi. Tua bang a cih manun mailam a koih lai ahih teh amau a ding buta bang ding e. Hih lai-ah en le hang, Dan Zila sungah a genna mah banga kal 7 le kal 60 le kal 2 a bei lian ciang Jesu kituiphum 27. Jesu kituiphum khit teh, bang kum a si ai? 31, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 bang dah pha. Ni 7, kum 7 maw. Tua pen 31 kum a Topa Jesu hong si lian in hi takah a neu 26 ah, Messiah shall be cut off. Messiah hong kithat ding hi, thuman lopi in kithat ding hi ci ai ve. Tuate kal khat a om lai pen, a neu 27 ah, a kal laizang lian ah biakpiakna khawl hi. A kal laizang zong deuh a le 31 le 27 kikal a laizang bang, 34 le 28 maw, 29 le 33 thak le 30 le 32. Ci sin le that sin le 27 hiah Topa Jesu kituiphum. Hiah 34 a si diven a si kum ci leng ni 7, kal 7, kal khat sung kum 7 maw. 28 le 34 sikhawm le 29 le 33 aina 30 le 32 aina 31 le 31. 31 a laizang ai ve. Tua a laizang lian a bang ci ding ci ai hiam, a neu 27 ah, sathau nitpa thuman lopi in kithat ding hi. BC 500 lai-a a gen ai ve, Daniel in. A gen bang lian a tung 31 kum a Topa Jesu si. Dena cihna i a neu 24 dan zila lian kua a neu 24 ah nipi kal 70 pen kua ding e? Judah ta ding, Israel mi ta ding. Tua tak teh, tua le bang hun a bei? Tua a beina pen AD 34 kum a hong bei. AD 34 kum in bang piang a le? Stephen sawng tawh hong deng uh. Stephen sawng tawh hong den laka Paul uh bang tia thukim te laka kihen. Tua ciang Paul uh le Barnabas in bang ci, Judah mite kiangah thu a hilh uh te, a lawmte na ngai lo te bang ci, no bel Pasian thupha sang masa ding cih bel tel mai. Ahi zongin no kilawm kisa lo nial ahih manin no kiang panin taikhia in ko pai nung ci ai. Gentile te kiangah thu hilh nung ei. Judah mite a om nawn lo, Judah mite a tuam a om nawn lo. Paul le Barnabas in Judah mite nusia a Gentile te kiangah a pai kum pen 34 kum pan kipan ahi. Judah mite a ding a bei takpi dan tun khat ina. Tua hi leh Jesu nasep sung pen nipi kal 70 a bei mai-a bei khit. Bei ei a bei nai lo. Judah mite a ding nipi kal 70 a tuamin kiciamteh ding hi a cih pen bei ta a bei nai lo. Bang kum a bei ai? 34. Jesu bang kum a si ai? 31. Bang kum a nasep kipan? 27. A kituiphum. Jesu nuntak sung khempeuh pen nipi kal 70 sung ahi ve leh. Tua hi teh, hei, nang Kanaan numei aw, tate nek ding la, uite piak ding kilawm hiam a cih pen Topa Jesu khial lo e. Topa Jesu tua hun laitakin Judah mite a ding bek ahi ve. A hun a bei nai kei ve. I pawmna vai. Nipi kal 70 bei nai lopi, Judah mite a dinga a tuam liauliau a, a kiciamteh hun sungah ahi ve Topa Jesu hong pha. Tua ciangah Judah mite a ding bei nai lo lua hi, prophecy tel lua hi teh, nang a ding hi nai lo. Hiah tate a ding, nang ui hi in, nang tate hi in, tate a dingah nek ding la uite pia ding kilawm hi a cih pen. Ahi hang tua Kanaan mi in a ta damna ngahna ngah veve. Thupha a ngahna ngah veve. A deina Pasian in dei lo. Ahi hang a taktak a hih lai-a Judah mite in hih lam teng Gentile-te, uite, milim biate cia mu uh ahih mana, aman tua kammal zangin uite a cih hang thupha a ngah uh leh ta dei lo. A numei in zong, he, Topa hi mah. Uite in zong tate nek, sabuai pana a kia ante ne. A kia ante le sabuai tungah ante kibang hi lo maw? A kia ante lim lo zaw deuh maw? Hi het lo maw? Kibang ahi. Topa Jesu in dei lo ahi. In hih takah tun hih teng en ni e. Hia takah tun AD 34 kum ciang ahi ve. Tua maw? Dena Dan zil a lian 12 a pen na en sin lo le guai. Na en di ve ua, lai phi di hi lo hang. Dan zil a lian 12, a neu 11. Sim sin lo le. A lian 12, a neu 11, sim phot sin lo le. Amaute nisim biakpiakna Pai khat ning sim sin lo le, nang. Amaute in nisim biakpiakna a khawlsak a lipkhap huaina a hong pian ciangin ni 1290 sung a sawt ding hi. Hih takah amaute in a biakna khawlsak, daily sacrifice, daily i cih pen bang a le, nisial biakpiakna a cih pen siampite in nisial biakpiakna pen koi lai teng a le a biakpiakna uh? Ha? Thawn. Thawn le singbawi in tel mahmah ding a ve. Daily sacrifice pen koi lai? Biakbuk. Siangtho mun. Siangtho mun. Siangtho bel mun hi lo maw? Siangtho mun. Siangtho mun a bang teng om ai? Khuaimei vak sagih om. Manna 12 om. A dang burning of incense, namtui halna ta om. Aina. Tua mun a om pen kua ahi? Topa Jesu. Tua Topa Jesu omna mun tuh sese nawngkaisak dena abomination, kihhuaina, a mulkimhuaina a cih pen biakpiakna, mawhsutna, mawhmaisak theihna ci mawkmawk. Topa Jesu nasep bek ahi khat pen mihingte in a hih theih dana a kineih pen a siangtho lo, a mulkimhuai, a kihhuaina pen abomination and desolation is set up ci. Hih lai-ah en dih uh leh tun bang hunin amau tua biakpiakna nawngkaisak hiam cih leh Antiochus Epiphanes a kici Rome-te kumpi khat in 508 kum a Judah mite in tuu go a, tuu a biakna uh ah vok gosak ahi ve. Tua pen 508 kum pan kipan ahi ve, hia a nihna maw. Tun hia teng pen i tel nadingin hih lam pan hong hih leng, na tel uh zaw ta maw. Hih pen ta maw. A kitel zaw na. En le hang. 508 AD a kipan. Tua pen a kipatna kikoici kipat e. Den khat vei gen khin. Antioka Epiphany, Roma kumpi in Jerusalem biakinn a, biakbuk a, tuu tang a, bang koksak? Vok a nop dia. Judah miten vok a siangtho het lo a koih pen vok tawh biasak. Tua pen amau Antichrist dinga um ai ve. In nasia taka hi in tua Antioka Epiphany pen hia lai-ah 508 kum ang kipan hi ven maw. Tate 1260 pen 538 kum a kipat pen khat om leuleu ve. Tua pen a kipan 538 kum pana kipan pen a taktaka Antichrist a kici i Daniel sungah kineu mitnei a kam nei pen ai ve. Tua dinga um uh ai ve. Antioka Epiphany in ahi lianin maw vok tawh biasak a ta ai cianga hia Antichrist Daniel lian 7 a neu 25 pen hi inteh ci uh ai ve. Ai hang na hi lo maw. In ai hang hong kipan ina hia Khristian te tampi tak kithat ai ve. Tua ciang a neu 12 ah sin nawn e, khat in hong sim kik sin nawn e, a neu 12 ah pen. Ni 1335 sung muanhuai takin a ngak zo kenkante in thupha ngah ding uh hi. Kibang lo maw, en dih o le. Hia a diagram a kitel de ve. A kipat kum ni 1335 le 1290 a kipat kum kibang. Ai hang a tawp kum a kibang na. A kibang na. Kibang lo. Maw hia, lak ei, kibang lo. Ni 1290 pen ni 2260 tawh a bei kibang. A hangin ni 1335 pen a bei le 1823 te bei sese ei ve. Tua 1823 te a bei pen bang thupha ngah ding ta ding ai ve. Hih takah ci maw. I a ngak zote in ni 1330 a ngak zote in thupha ngahte hi ci ai ve. A kipat bel kibang, a kipatna a hang kibang. Hia 538, 538 gen a gen ni na. 508 pen a kipatna bang hang a kipan e? Judah mite in vok tawh a biaksak, biakinn nawngkaisak, siangtho mun ninsak. Tua pen a kipat kum 508 kum. A hang 538 pen koici pat leuleu? Daniel lian 7 neu 25 pen kikoici pat ai, 538 pen a kipatna bang thu piang ai tua takah. Roma kumpi, Justinian kumpi, milim bia kumpi, Loki kumpi pa in nisuahna lamah a kumpi inn lamin nitumna lam pen Pope tavuan pia. Tua kum, 538 kum. I Kawlgam bang phawk kai ve, tu laitakin Naypyidaw ci-in pian mana hi tua. Ken nong Naypyidaw na ci uh pen nidang a pian mana idea ka ci le hi mah ci e ve. Pian mana a Kawlte, Kawl kumpi in tun a kumpi khua a nei in Zangkong pen kumpi khua hi nawn lo maw. Kibang sa kai ve. In Justinian kumpipa, Loki kumpi, i biakna zong a kisai lo khat, Roma kumpipa in nisuahna lama Constantinople a lam ciang a nitumna lama pen Pope a kum hi. Tua kum 538 kum pan Pope in a biakna le ngeina, biakna le nainganzi ne li khawmin ama thumang lo khempeuh that thei. Biakinn sunga pongman a kikhawm lote a ut le that thei. Ama thumang lo khempeuh that thei. Tua thah hong kipat pen 538 kum pan hi. Tu le 798 kum pen bang thu piang ai? 538 kum pana kipan a lian toto, a liatna a power a kibang toto pen 1798 kum teh Pope Pius gukna pa tawh kituakin Napoleon hah laitak e. Napoleon in a galkap General Bel, a General khat Berthier kicipa sawl in Egypt gam simsakin Egypt pheksa zo ziau in tua takte Vatican tuaksukin Vatican ah Pope Pius gukna pa mankhia in France gam a ciahpih in tua thong sungah koih in thong sungah si ahi ve. Tua pen genkholhna a tangtun nading ahi ve. Tua le dena i gen pen tu hiah 1290 le 1260 pen a bei kibang, a kipat kibang lo. 1290 le 1335 pen a kipat kibang in a bei kibang lo. Ahi hanga 1335 pen a bei dong a ngak zote thupha ngahte hi ci ci ni. Tua le 1843 in bang piang a le? Bang piang ai 1843 in? William Miller in thu hilh ai ve. Hi America maw? Huai koi khawng ai tam maw tun? A hilhna lian koi khuapi khawng ai tam maw? Ei a nia i gam hi ta kei nong ai ciang nak hamphat kisa ai. Nidang a i gal gengen tun hi lai hi maw kei. Zong zinglam ciang khawng a misi suai gengen bang a huang kei bang nong mu khin hi nge, no teng tawh pai khawm nuam hi bekin a huang khempeuh mu khin, a inn khempeuh mu khin, tua tekte a han tawh mu khin hi. A hang no pai leu cin bel no tawh pai nuam lai cih thu hi. Hampha kisa kai ve. In hi a bei nang gen in tua khit tek a khawl ni a. 1843 pen mi khempeuh in Jesu hong kum kik ding hi ci a William Miller in thu a gen lim mahmah. Tua a laibu tawi mang mun a sungah tua mi vantung mi khat in a khelang khat a tuipi sikin, a khelang khat a lei sikin a khut a lai tawi ci ve. A vantung mi in hia a tawi lai vang e sin aw ci in ka vang et leh a lai hong pia in ne aw leh ne lecin na kamah khuaizu banga khum dingin na valh khit teh na gilpi sungah kha citak a kha ding ahi aw hong ci in tua taktak ka nek leh ka kam sungah khuaizu banga khum in ka gil sungah tun teh kha citak a kha. Tua pen 1843 pan kipan 1844 a thupiang ahi ve. Topa Jesu hong kum ding cih lamen uh in, dawn uh in. Tua pen bang pawl hi se lo. Pawl khempeuh pana amau Jesu hong kum ding a lamen teng a tua tek a kihel hi. Missionary movement ci uh in. En tua pen hong dawn ngei, 1844 October kha 22 ni tawh kituaksak lian uh den a i sim Daniel a lian 8 le neu 14 a pen ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi ci aina. Ni 2300 bei pen tun hi takah hi en kik le. Ni 2300 a tungah en hi. Ni 2300 pen a kipat kum bang kum a le? En lo a kimu lo ia. Kimu zo lo. 457 kum a kipan in a bang kum a bei? 44. Tua i gente a sungah om kim na guai. Om kim mate. En hih pen i religious philosophy te i major subject ahi. In major te i lak bek hi, minor te zong la kha lo. In minor a la lo ten la lo sem. In biakna minor a la kha ten zong la kha lo. Tua ten assignment nei lo. Puna ka kah lai maw. Biakna bel major a la hon khat kiom. Minor a la hon khat om. A la lo pawlkhat om. Business lam khawng, graphic art te khawng in la khol lo maw. In tua ten sin kha lo e. In hih pen bang no bangci thupi na sa hiam thei lo. Tu hiah genkholhna 1844 October 22 pen Dan Zila lian 1 a neu 14 sunga ni 2300 a beina lian hi. Tua hong bei khit teh bang piang hiam cih leh, tokhomte hong om in ah, laibute kiphen hi. Thukhen kipan zo, laibute kiphen ta cih maw. 1844 khit teh thukhen kipan ai ve. Thukhen kipan kua ding? Mi khempeuh ta ding maw? Gupna ngahte a ding bek. Gupna ngah lote a ding kikoih lo. Gupna ngah lote a ding thu kikhen nai lo. Gupna ngahte a ding bek, thaman bangzah ngah ding, aksi bangzah pia ding cih bek. Thukhen kipan 1844 October kha tua 22 ni-a Jesu dawn ding ci uh. A Lai Siangtho sungah bang ci hi, ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisian suah ding hi ci ahih manin Jesu hong kum ding a sa uh hi ve. Biakinnpi kisian suah cih ciangin tanglai-a biakinnpi a siansuah teh Atonement Day ahi ve. Siansuah ni, Abib kha 15 ni kum sial maw. In tua pen kammal zang ahi ve, biakinn kisiansuah ding hi. Ahi hang a taktak a tua ni pen biakinn kisiansuah mah in Topa Jesu amau dena nuamsa lua, Jesu hong kum ding hi ta, a inn uh zuak, a lo uh zuak in amau tawh teng tawh lai pei in a Jesu dawn ding vantungah a ciah ding ta, te nuamsa lua uh ahi ve. Tua pen a kam sungah khuaizu banga khum ahi ve. A nek het uh teh a gil sungah kha, bangci kha, dawn uh in ah a paina pai lo. Zingsang a ni suak in, amen, ni tum in ciah kul. A ciah teh bangci, a vengte, panangte innkuan bang Jesu dawn laka pa dingin tuah leng, va dawn in a inn khempeuh zong zuak in, a lo khempeuh, a neihsa khempeuh a inn vengte kiangah ho a, ho a, ko vantung pai ding ta ung ei ci nong in, a neihsa khempeuh a vengte pia, a neihsa uh om nawn lo ci ve. A nek ding uh om nawn lo. Hong ciah kik in a vengte, hei, no innkuan vantung pan hong ciah maw? Nop dai dia tua. Nek ding zong om nawn lo. A nek ding om nawn lo in tuate, a kawkai tuhte uh a vaih uh le na nget mang sawnsawn lai ci zen ei ve. Na mahmah kap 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 uh ei ve. Naupang hi lo maw. Na sa lua, mai da zum lua, kap. Naupang zum le kap, ulian zum le heh, mate. In nakpi taka thu ngenin tua a kap uh a, na a sa mahmah uh pen a gil sungah kha cih taka kha a cih pen Johan gen tangtung mate, ahi bang liana tangtung. Tun tua tak pana a lunghimawh laitak uh a lungneu mahmah uh ahih cianga, Hiram Edson le a lawmpa cornfield ci vaimim lei khat kan in a pai laitak uh a, Hiram Edson pen a nunga pai zaw in, kihoho a nunga, ka lawmpa a nunga, ka nunga pai ta cin. Bangmah hi ta leh i lawmte pen va beh ni, beh ma khasia mahmah dia hi ciangin, Na ci na lawm ci dawng lo. Na ci na dawng lo. A bang a et leh hua gamlapi takah a lawm na khawl khin a man a nunga zuisa in a paupihpih na hi. Hi lo mesan pen a gamlapi takah khawl in muh khat nei tawh kibangin khawl ci ahi ve. Tuate a man ngak in a ngak teh, a lawmpan ngak teh, hi lo mesan hong pai phei teh bang dia en i nunga hong zuisa hong hopihpih a nang mun khat ah na khawl hiau na hiam, bang muh na hiam, kong et leh lah muh khat nei kei leh teh kilawm a bang a hiam ci. Aw, ka liangkong kilawm ci. Ka liangkong kilawm in ka et to leh van kihong in ah Pasian Tapa, Topa Jesu siangtho mun pan siangtho bel mun ah a pai mu ing ci ahi. Tua takteh tua Lai Siangtho hong leh lem kik uh in, Dan Zila lian 8 a neu 24 pen hong lem kik uh in, aw, ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisensuah ding a cih pen Jesu hong kum ding hi loin, Jesu in AD 31 a vantung a kahtoh lian a daily service, zingsang biakpiakna mun siangtho mun a na sem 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 in, 31, AD 31 kum vantung a a kah a kipan 1844 October kha 22 ni hong tua sem in, tua 22 ni ciang a siangtho bel mun sungah a lut kum pen tua hi ei ci hong theikhia in, tua ciang a thukhen kipan zo laibute kiphen ta ci maw. Midikte a ding a nuntakna a ciamteh a cing vantung mi in laibute lem in, bangzah thaman ngah ding ci a a ciaptehna, aksi bangzah ngah ding ci a thaman a ciapteh pen koi panpan, kua panpan, Khaipi panpan maw, Panang panpan, Kimpi panpan, kua panpan hi a na thei uh hia? A thukhenna pen kua pan a pan? Misite panpan. Misi Adam, gupna ngah ding Adamte panpan. A banban a misite, misite, misite khitte mihing a hing laite. Tua leh tu laitak nang le kei a ding a hong kikhensak laitak hi ding a hi lo ding. Thei lo hi ve maw? Ahi na, bang hang a thei lo en. Khatvei lai-in zong leitung a om lai-in siampipa a lut teh a sia theihna takin a mipite kawm ahi. Biakinn pua om ve le. Biakinn pua om in tu laitak kua min lo hiam? Kimpi a ding Topa aw, ci a ahi laitakin Kimpi in kei min lo a laitak hi ci a theihna. Thei lo. A tua khit teh, Sipi Tuang, Khaipi, Lun. A banban ahi pen leitung ah zong a thei lo pi uh a. Thei lo ahih teh bangci, bangci zaw, nakpi taka thu ngen in amau siampipa hih lai-a mawhsut a om lai sung khempeuh, Topa kei a hong sut laitak a i kha le ka mawhna hong maisak in ci a, a biakinn pualam a thu ngen a om uh ahi ve. Tua bang e, tu laitak nang le kei tua hi ve. Biakinn pualam a om hi ve. Topa Jesu biakinn sungah om hi ve. Nang le kei a ding a sut laitak ahi ve, nang thei lo maw? Ina, hih prophecy te i theih ciang a piangsate tung takpi ahih teh a piang lai dingte tung hi omna tung la ding ahi ve. A ban zom ni maw? Za khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen. Kician taka Daniel prophecy teng gensak siapa tawh lungdam mahmah hang. Tun tawpna lamah pai hi ning la, tawpna la dingah 41, lamakaite nong na etsak un la, tawpna thu na sak dingah siapa hi. Tu i mai hun se nang nei ning. Chairman ding pen Tang Kim Pi hi in ah, hun hong neihsak ding pen Nu Kim, U Thawn le Nu Tawng. Laimu Leidin lamin sa ni. ka kikhen kik ding ka hi. Ka paina khempeuh a lauhuaina ka sak ka inn lam tek tung thei dingin ka vekpi un thupha hong pia in. Topa Jesu min suang ka ngen ka Pasian. Amen.